السلام عليكم ومرحبا بكم اليوم dans une nouvelle فيديو اللي غنشوفوا فيها واحد المراجعة شاملة لجميع دروس اللغة المقترحة في الدورة الثانية مانويل باسخيل. أول درس عندكم في المانويل باسخيل هو exprimer la coordination، التعبير عن الربط والربط ما بين الكلمات. Alors pour exprimer la coordination on utilise les conjonctions simples, conjonctions de coordination bien sûr simples suivantes: mais, ou, et, donc, or, ni et car. Alors, mais exprime l'opposition. التعارض بحالها بحال or. Donc, mais or, ce sont des conjonctions de coordination qui expriment l'opposition. Et exprime l'addition, al-idafa, car exprime la cause, al-sabab, ou exprime le choix, يعني الاختيار, donc exprime la conséquence, النتيجة, et ni exprime la négation. هذا أول درس. ندوزو ديريكتومون الدرس الثاني اللي هو les temps du récit. في الحكاية كنستعملو le passé simple et l'imparfait. Alors إمتى يمكن لي نستعمل l'imparfait et le suivant. Alors je peux utiliser l'imparfait pour exprimer une habitude باش نعبر على شي حاجة اعتيادية تنديرها chaque jour مثلا chaque jeudi chaque semaine etc. pour exprimer aussi un sentiment باش نعبر على واحد الشعور ديالي تجاه واحد الشخص معين ولا تجاه شي حاجة شفتها etc. une description يعني الوصف. كنوصف شي حاجة dans un récit je dois utiliser la description. la simultanéité يعني فعلين متزامنين كيداروا في نفس الوقت. اللي بغا بيان سور يتعمق شي شويش في هاد لي طون دو ريسي vous pouvez voir la première vidéo اللي عندي في لاشين. ensuite نشوفوا le passé simple. le passé simple امتى يمكن نستعملو pour exprimer ou plutôt il désigne une action achevée يعني واحد الفعل صار في le passé, une action soudaine حدث مفاجئ, ou une action brève واحد الحدث اللي court يعني قصير في المدة الزمنية ديالو, et une succession d'action يعني تتابع الأحداث. d'accord. ندوزو directement الدرس الموالي بعنوان exprimer son point de vue. alors تعبير عن وجهة النظر. qu'est-ce que ça veut dire exprimer un point de vue? c'est donner son opinion, يعطى الرأي sur un sujet de discussion حول واحد الموضوع ديال النقاش. alors باش نعبروا على l'opinion ديالنا شنو تنستعملو؟ يمكن لينا نستعملو des verbes مثلا je pense que, مثلا شفتي واحد الفيلم غتقول je pense que ce film est intéressant, je crois que ce film est intéressant, et etc. j'estime que, je trouve que, je ne nie pas que. d'accord. ce sont des verbes. je peux aussi utiliser des groupes de noms مثلا à mon avis, pour ma part. يمكن نستعمل des locutions مثلا tu es d'accord avec quelqu'un, donc كتعبر على الرأي ديالك وتقول tu es d'accord, je suis d'accord, je ne suis pas d'accord, etc. شي واحد اللي كان عنده الحق etc. تقول tu as raison يعني عندك الحق أنا متفق معك, tu as raison, je suis d'accord avec toi. des adjectifs مثلا magnifique, super, extraordinaire, ce film est super, ce film est extraordinaire. donc هنايا كتستعمل des adjectifs وكتعبر على الرأي ديالك على واحد le film que tu as regardé. très bien. donc الدرس ديال exprimer une opinion, voilà les verbes, des groupes de noms, des locutions, des adjectifs. من بعد نشوفوا الدرس الموالي exprimer l'inclusion et l'exclusion. تعبير عن الانتماء والاستثناء هو l'exclusion. d'accord. l'inclusion, nous avons y compris des expressions بحال y compris, dont, inclus, l'inclusion de, avec, et, ou, parmi. donc هنايا واخا شفنا il exprime l'addition, mais pour exprimer l'inclusion aussi يمكن لينا نديرو نستعملو et, ou, parmi, fait partie de, et si joint. نتوما ما تصدقوش راسكم بزاف بلي زيليمون. تقدروا تعقلوا غير على y compris ou inclus ou par exemple fait partie de. l'exclusion الاستثناء excepté, sauf, sans, hormis, à l'exception de, à l'exclusion de, à part, exclu. s'il vous plaît, à des expressions هما اللي كنستعملو pour exprimer l'inclusion et l'exclusion. bien sûr إلا قدرتيو تحفظوهم il vaut mieux. je passe directement الدرس الموالي, la proposition subordonnée relative. alors la proposition subordonnée relative هي جملة بسيطة داخل جملة مركبة.
وهاد الجملة البسيطة اللي سميتها la proposition subordonnée relative دائما كتبدا ليا بان pronom relatif. Donc la subordonnée relative est une proposition introduite par des pronoms relatifs simples ou composés. Donc bien sûr نتوما شفتو غير simple. Donc غنبقاو حنايا مصاوبين غير simple. D'accord? Simple. Alors le pronom relatif كيكون دائما في بداية ديال la proposition subordonnée relative يمكن يكون عنده الدور ديال un sujet. D'accord? Que il remplace un mot répété qui joue le rôle d'un complément d'objet direct, ou il remplace un mot répété complément circonstanciel de lieu, ou un complément circonstanciel de temps. Mais généralement, كيعبر لي على un complément circonstanciel de lieu. Et donc, شفنا qu'il remplace un mot répété, un COI, ou là un complément d'objet, un complément de nom. Donc vous pouvez aussi revenir للدرس ديال la subordonnée relative. انا شرحت لكم فيه sujet, COD, CCL et COI. D'accord? Donc la proposition subordonnée relative المميزات ديالها انها كتبدا ليا بان pronom relatif. مي غادي يقولوا لكم يعطيكم واحد لا phrase complexe غادي يقولوا لك relève ولا دير entre crochet غير la subordonnée relative. Donc la subordonnée relative غنبداها انا من كي مثلا من le pronom relatif كي ولا من le pronom relatif que, ou bien sûr ما كيكونش فيها بزاف د الافعال غادي نشوف غير واحد le verbe. C'est bien. Donc attention, la proposition subordonnée relative il commence من le pronom relatif. Bien sûr. Je passe directement au الدرس الموالي التعبير عن المقارنة, exprimer la comparaison. Alors باش نعبر على المقارنة باش نقارن ما بين جوج ديال الأشخاص ولا شخصين أو لا جوج ديال الأشياء شيئين يمكن لي نستعمل des comparatifs ولا les superlatifs. Alors les comparatifs plus que اللي كيعبر على الأفضلية supériorité, moins que أقلية infériorité, aussi que يعني l'égalité التساوي. هذا ce sont des comparatifs. Les superlatifs يمكن نستعمل le meilleur, le plus pour exprimer bien sûr la supériorité, ou là le moins, les moins c'est un superlatif qui exprime l'infériorité. D'accord? هادو غير لي تذكير. بيان سور الدروس اللي ما عنديش في القناه راه غادي نشوفوها فيت في هنايا في هاد المراجعه. ندوزو ديريكتومون لي كومبليمون سيركونستانسييل. بيان سور لي كومبليمون سيركونستانسييل قريتيوهم من ابتدائي تترا. Alors les compléments séquentiels renvoient aux circonstances de réalisation de l'action, يعني ظروف تحقيق الفعل وظروف وقوعه. Dans la nouvelle policière par exemple, لأن حنا كنقراو la nouvelle policière. Pour les trouver باش نلقاوهم في الجملة on pose des questions suivantes. كنطرحوا الأسئلة التالية. Alors باش نلقاو bien sûr un complément circonstanciel de temps كنطرحوا السؤال quand, متى, à quel temps, في أي وقت باش كنلقاو الجواب ديال le complément circonstanciel de temps. ou يعني المكان كنسول باش نلقى المكان. D'accord? De quelle manière ou la comment, ce sont des questions اللي تنطرحهم باش نلقى un complément circonstanciel de manière. وآخر حاجة par quel moyen, بأي وسيلة, bien sûr باش نلقى un cc de moyen. Donc غادي ندوز directement الدرس الموالي اللي هو exprimer la cause et la conséquence, التعبير عن السبب والتعبير عن النتيجة. Pour exprimer la cause, on emploie parce que, puisque, comme. Donc هادو ce sont des subordonnants. ماشي بحال car اللي هو une conjonction de coordination. Attention في الامتحان يقدروا يقولوا لكم يعطيوكم deux propositions يقولوا لكم exprime la cause en utilisant un subordonnant. Alors إلا قالوا لي subordonnant خصني نستعمل parce que ولا puisque ولا comme. D'accord? Il y a un moyen de coordination ou là une conjonction de coordination. Donc, ça va être car. Alors, pour exprimer la cause, on emploie parce que, puisque, ou la comme. Alors, comme nous avons dit que كتكون عندي en tête de phrase. دائما كتكون لاصقة لي حتى السبب مي هي والسبب كنديبلاسيهم في بداية الجملة. D'accord? Pour exprimer la conséquence النتيجة كنستعمل donc au point que donc هادي شنو قلنا عليها c'est une conjonction de coordination. D'accord? يمكن لي نستعمل au point que, si bien que. ولا يمكن نستعمل aussi tellement plus un adjectif plus que, assez plus un adjectif plus que, ولا si plus un adjectif et plus
que. Directement ونشوفو pour exprimer la condition الشرط التعبير عن الشرط. Pour exprimer la condition on emploie si plus présent plus futur simple. alors خصنا ندير العبارة ديال سي اللي هي إذا زائد الفعل مصرف في البريزون و لو فيتور سامبل. دونك هاد لو فيتور سامبل جو فوز دي يقدر يكون اوسي يقدر ديبلاصا ليا حتى هنايا مورا باردون قبل من سي. داكوغ يقدر يديبلاصا ليا سي كوريكت. اللي تيهمني انا هو الا كان سي بلس لو بريزون لو فيرب اللي كاين مورا هنايا ولا قبل منه خصو يكون في لو فيتور سامبل ولا في لو بريزون اوسي. دونك انا جيساي دو فو دوني غير ليسونسيال. دونك si plus présent plus futur simple, si plus imparfait plus conditionnel présent, au cas où plus le conditionnel présent, ou là la عبارة ديال à condition que plus le subjonctif présent. D'accord? نعاودوهم. si إلا استعملت si يعني si plus présent plus futur simple, si plus imparfait plus conditionnel présent. إلا درت العبارة ديال au cas où plus le conditionnel présent à condition que plus le subjonctif présent. ندوز ديريكتومون للدرس الموالي اكسبريمي ليبوتيز. دونك هاد الدرس ما شرحتو شي في لاشين غنحاول ندوز عليه دابا فيت في ونشوفوه اونصومبل. الوغ اكسبريمي ليبوتيز التعبير عن الفرضيه. L'hypothèse c'est quoi déjà? C'est une explication qui est présentée comme possible pour expliquer un fait. الفرضيه هي واحد الشرح اللي تنقدموه كاحتمال يقدر يكون واقع باش نشرحوا واحد الحاجه وقعت. alors باش نعبروا على l'hypothèse pour exprimer l'hypothèse on utilise soit le conditionnel passé ولا le conditionnel présent. كنستعملوا يا اما le conditionnel passé ولا le conditionnel présent. le conditionnel présent s'il vous plaît شوفوه sur internet et aussi le conditionnel passé. حفظوا بدا لي فيرب دو بروميير جروب راه سهل. لو كونديسيونيل بريزون لي كونديسيونيل باردون دو دوزيام جروب فيرب دو بروميير جروب و دوزيام جروب. لو كونديسيونيل بريزون سي فاسيل. قلت لكم لا ديرنيير فوا كو لي فيرب دو بروميير جروب او ار دوزيام جروب اي ار زائد لا تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي هي اي اس اي اس اي تي يو ان اس اي زد اي يو ان تي. دونك هذا هو لو كونديسيونيل بريزون. غير باش نسهلوش في القضيه من بعد نتوما يمكن لكم تشوفوا لو كونديسيونيل باسي وتشوفوا لو كونديسيونيل بريزون ديال لي فيرب دو ترويزيام جروب. ندوزو ديريكتومون كيفاش نديرو باش نعبروا على ليبوتيز باستعمال لو كونديسيونيل باسي لو كونديسيونيل بريزون. لا سيتوياسيون عندنا ان بوليسيي واحد البوليسي شرطي émet une hypothèse pour expliquer les causes d'un crime. يعني باش يشرح لينا اسباب واحد الجريمه. يعني وغيعطينا هو كمثال يفترض ماذا علاش هذا المجرم ارتكب الجريمه. الوغ غادي نقولوا لو كريمينيل aurait tué. donc aurait tué c'est le conditionnel passé. aurait tué sa femme pour l'argent. ربما قتل زوجته من أجل النقود. D'accord? Donc استعملنا le conditionnel passé pour exprimer l'hypothèse. صرفنا le verbe tuer d'un verbe de premier groupe au conditionnel passé. Alors le conditionnel passé هو l'auxiliaire avoir مصرف عندي هنايا في le conditionnel présent. D'accord? هاي la terminaison ديال l'imparfait. زائد le participe passé du verbe de premier groupe. D'accord? Donc استعملت le conditionnel passé. le policier هو اللي استعمل le conditionnel passé باش يعبر على الفرضية ديالو. Donc le criminel aurait tué sa femme pour l'argent. Le criminel aurait tué son voisin pour par exemple pour l'argent aussi ou là pour quelque autre chose. D'accord? Ensuite un bijoutier يعني مجوهراتي émet une hypothèse sur celui qui a volé son argent. يعطي واحد الفرضية على الشخص اللي سرق له bien sûr l'argent ديالو. Le voleur serait, donc serait c'est le verbe être au conditionnel présent. Peut-être mon fils. ربما السارق هو ابني. C'est lui qui a les clés de ma boutique. هو اللي عنده سوارس ديال الحانوت ديالي. Alors غندير واحد لاستيوس على لي فيرب دو ترويزيام جروب. مثلا اللي بغيت نصرف لي فيرب دو ترويزيام جروب مثلا لي فيرب دو اللي كيساليو ليا
OIR ولا les verbes اللي تيساليو ليا ب RE هما les verbes de troisième groupe. d'accord. اش كندير؟ خصني نصرف هاد الافعال هادو ديال troisième groupe في le futur هو اللي ساهل. d'accord. مثلا le verbe être au futur غادي نقول je serai. هذا le verbe être au futur parce que le verbe être est un verbe de troisième groupe. وبغيت دابا نصرفو في le conditionnel présent. اش غادي ندير؟ غادي نحيد اي ديال le futur وغادي ندير اي اس ديال l'imparfait. d'accord. اول حاجه pour les verbes de troisième groupe تنصرف le verbe le futur عاد كنزول اي ديال le futur و puis تناجوتي له la terminaison de l'imparfait. les verbes de premier groupe و deuxième groupe ساهلين هما كما قلت لكم نديرو la terminaison ديال l'imparfait. c'est bien. ندوز directement ونشوفو bien sûr donc ساينا مع l'hypothèse donc نستعملو le conditionnel passé ou le conditionnel présent. c'est bien. دابا غندوزو الغيزوني دونك حتى الدرس عنده علاقه بالدرس الاول. غيزوني à partir d'une hypothèse يعني تنعطي واحد المنطق باش نوصلوا من خلال واحد الفرضيه. يعني كنفترض وكنقول دونك شنو كنعطي اون كونكلوزيون. غادي نشوفوا شنو هما المراحل اللي كنتبعوهم باش نديرو غيزوني à partir une hypothèse باش نمنطقوا سي فو فولي من خلال une hypothèse. alors كنتبعوا 3 مراحل. les étapes pour raisonner à partir d'une hypothèse هما اولا exposer un fait une idée. دونك سي فو بلي تبعوا معايا لان هاد الدرس ما شرحتو شي في لاشين غنشرحو دابا. alors exposer un fait une idée يعني كنعطي شنو اللي واقع. كنتكلم على شنو واقع ديجا. واش عندي سرقه، واش عندي مقتل شخص معين، شنو هو المشكل، شنو كاين. ensuite تنعطي الفرضيه. دونك مثلا جاري مات. دونك هذا هو اللي واقع. ماذا وقع؟ ان جاري مات. ومن بعد كنعطي ليبوتيز. قد يكون مثلا قتله صديقه مثلا. هادشي ديال الاجرام يا ربي السلامه مي تفاصون هادشي اللي عندكم في البروغرام. وفي الاخير غادي نقولوا السبب مثلا علاش قتلو مثلا لانه اراد ان يتخلص منه، عنده شي سر دفنو دو توت فاصون. كنديروا 3 ايتاب. دونك اول حاجه كان اكسبوزي لو في كنقول شنو واقع. انسويت كنفترض علاش كنفترض علاش قتلو ولا شكون قتلو. ومن بعد كنقول اون كونكلوزيون جو تير اون كونكلوزيون. دونك 3 ايتاب. صافي كنعطي واحد خلاصه صغيره اون كونكلوزيون. شنو كتسمى لا كونكلوزيون؟ خاتمه. فوالا. دونك غادي نشوفوا لي زيتاب في هاد لا فراز هادي. اولا قلنا غادي نكسبوزيو شنو اللي واقع. صافي دير لو كوليي اي بيردو سو ماتان. العقد اختفى هذا الصباح. دونك هنايا شي حاجه واقعه. شنو اللي وقع؟ ان لو كوليي اي بيردو سو ماتان. دونك فوالا لا بروميير ايتاب جي اكسبوزي لو في شنو وقع انا قلتو. دوزيام ايتاب il se peut que la femme de ménage l'ait pris. ربما أخذته السيدة اللي تدير الميناج. مع احترام جميع السيدات اللي تيديروا الميناج مي هذا جوست غير دي زيكزامبل صافي. 3 c'est elle donc qui l'aurait vendu au bijoutier. يعني كندير استنتاج. دونك هي اللي غتكون باعتو المجوهراتي. دونك تبعت 3 ايتاب. اولا جي اكسبوزي لو في باردون. من بعد l'hypothèse. d'accord. وفي الاخير دونك استعملت هنايا il se peut. d'accord. استعملت il se peut pour exprimer l'hypothèse. حنايا شفنا غير لو كونديسيونيل في الاول في داك الدرس دابا اللي درتوه قبل من هذا. شفنا لو كونديسيونيل بريزون pour exprimer l'hypothèse ولا لو كونديسيونيل باسي. ولكن يمكنني اوسي نستعمل il se peut que. اذا يمكن تكون لا فام دو ميناج اللي خداتو. وفي الاخير اخر مرحله هي نعطي واحد النتيجه. دونك هي اللي خداتو. دونك استعملت دونك parce que donc elle exprime la conséquence نتيجة ou la conclusion. et voilà donc c'est elle donc qui l'aurait vendu au bijoutier. هنايا عندنا le conditionnel H, le conditionnel passé. très bien. نرجع للدرس ديالي نكملوه. donc pour exprimer ou pour raisonner شنو هما لي مويين الوسائل اللي كنستعمل. bien sûr pour exposer un fait كنقول شنو واقع. la femme est morte. la voisine est morte مثلا. ومن بعد كنقول شكون اللي يمكن يقدر قتلها ولا تسبب في شي خساره ليها. alors les expressions d'incertitude comme il se peut que يمكن تكون. il se peut que la femme de ménage
qu'elle ait pris. Peut-être que la femme de ménage هي اللي خداتو. D'accord? Les expressions de conclusion comme من غادي ندير دابا التروازيام étape اللي هي tirer une conclusion يمكن ليا donc c'est elle alors اللي خداتو pour vendre. C'est donc نكمل cela montre que etc. donc هادو هما العبارات باش ندير لا conclusion. المرحلة الثالثة عبارات باش نعبر على l'hypothèse et bien sûr le conditionnel راه شفنا حنايا البارح pour exprimer l'hypothèse. C'est bien. donc كنتمنى تكونوا فهمتوا فيت في هاد الدرس ديال غيزوني. دونك غيزوني كنتبع هاد المراحل جيكسبوز ان في ياك ثانيا جو تير اون هيبوتيز كنعطي واحد ليبوتيز جيمي اون هيبوتيز واخر حاجه كنعطي واحد لا كونكلوزيون. دونك نتوما يمكن لكم تحفظوا هادي نيت وتبدلوا نتوما مثلا كما قلت لكم مون فوازان اي مور وتبدلوا il se peut que son fils l'ait tué c'est donc c'est il donc qui l'aurait tué pour prendre son argent مثلا و etc. ندوز ديريكتومون الدرس الموالي l'interrogation partielle. فوالا سولتوني حتى l'interrogation partielle ما درتهاش لكم حتى هي في لاشين غنديروها دابا فيت في. الوغ l'interrogation partielle غادي نتفاهموا على واحد الحاجه كاينين جوج تيب d'interrogation باش نسولو السؤال يعني الاستفهام يمكن لنا نستعملوا جوج ديال لي interrogations. L'interrogation totale elle porte sur toute la phrase et attend une réponse par oui ou non. Parmi les moyens utilisés on trouve alors maintenant نقولوا une question totale الجواب كننتظروا كيكون غالبا ماشي غالبا هو سي سور كيكون فيه وي او نون. alors ملي كنقول لك est-ce que tu es marocain واش انت مغربي غتقول لي oui je suis marocain. donc l'expression oui كتكون عندك في الجمله. donc ملي كنجاوبوا بوي ولا نو alors هنايا c'est une interrogation totale اللي كتحتم على ليا في الجواب ديالي l'expression oui ou non. parmi les moyens utilisés يعني باش نطرحوا هذا السؤال كنستعملوا est-ce que بحال دابا كما قلت لكم est-ce que tu es marocain d'accord ولا l'inversion du sujet ça veut dire le sujet كيجي في بلاصه le verbe كيجي في بلاصه le sujet ولا l'intonation مثلا هي جمله مثلا عاديه مثلا غادي نقول لك tu es marocain وغادي نقول لك tu es marocain دونك ما درتش l'inversion du sujet ما قلبتش السوجي ما رديتوش لبلاصه لو فيرب ما رديتوش لبلاصه لو سوجي ما استعملتش العباره ديال اسكو مي استعملت لانطوناسيون يعني الريتم ديال الهضره ديالي tu es marocain هل انت مغربي ولكن غير بلانطوناسيون. سي بيان. دوزيام شوز اللي هي l'interrogation partielle يعني هي جواب جزئي كناخذ واحد لا بارتي بارسيال ça veut dire partie كناخذ واحد لا بارتي من السؤال وكنجاوبك بها. مثلا il porte sur une partie voilà de la phrase et on pose les questions suivantes. كنطرحوا الأسئلة التالية اللي هي alors ملي كنقول لك qui pardon alors ملي كنطرح la question qui donc je suis en train de chercher un sujet مثلا غادي نقول لك qui regarde la télé من يشاهد التلفاز يعني انا كنساين تلقى ليا ان سوجي غادي نقول مثلا احمد regarde la télé. c'est bien. ensuite الجمله المواليه عندي quoi عندي qui ce que et que من كنطرح la question quoi وكنطرح la question qui ce que ou la que je suis en train de chercher un complément d'objet direct في الجمله. par exemple que fais-tu je fais quoi je fais mes exercices donc كنقلب على un complément d'objet direct. ensuite à qui à quoi pour qui je suis en train de chercher une réponse pardon اللي كتجاوب ليا على un complément d'objet سمحوا لي طلعت هادشي بالزربه. alors ملي تنطرح la question à qui à quoi pour qui je cherche un complément d'objet indirect. quand bien sûr c'est le temps où je cherche un lieu comment je cherche la manière et pourquoi je cherche la cause. هادو tous plutôt هادو toutes les expressions اللي كنستعملو pour poser des questions. très bien. et aussi combien bien sûr pour le prix et la quantité. donc مفهوم la
l'interrogation partielle كتحتم عليا واحد لا بارتي من الجواب وعاد غنعطي الجواب ديالي و l'interrogation totale كنجاوب بوي ولا نو. بيان سور يمكن ليا اوسي نستعمل اون بارتي في الجمله مي ضروري الجواب يكون عندي بوي و نو. الدرس الموالي اللي هو exprimer l'opposition et la concession، التعبير عن التعارض والتضاد. alors pour exprimer l'opposition قلت لكم la dernière fois que يمكننا نستعملوا les mêmes moyens pour les mêmes outils etc pour exprimer l'opposition et la concession. الاختلاف bien sûr راه شرحت لكم في la vidéo. alors يمكننا نستعملوا mais, cependant, pourtant, or, néanmoins, toutefois, plus des verbes conjugués au mode indicatif يعني imparfait, présent, passé composé etc. ولا يمكن لي نستعمل aussi malgré ولا en dépit de plus un non. حتى هاد malgré و en dépit de يمكن لي نستعملهم pour exprimer la concession. La même chose aussi pour les autres expressions. Je peux exprimer mais je peux utiliser mais pour exprimer la concession. alors دابا ندوزو la concession يمكن لي نستعمل alors que, même si, plus l'indicatif ولا quoique, bien que plus le subjonctif. C'est bien. alors ندوزو directement الدرس الموالي قبل ما ندوز الدرس الموالي عندي هنايا pour exprimer une concession suivie d'une opposition كنستعملو certes mais ولا effectivement cependant. donc il vaut mieux نديرو بحال هكا. voilà, effectivement, cependant, mais certes mais ولا ماشي توجور غير certes mais نقدر certes cependant certes même si. donc انا على حساب لا فراز اللي كانت عندي و تنقاد لو سونس دو لا فراز. ندوزو exprimer le but. alors je crois هي la dernière leçon الدرس الاخير. pour exprimer le but on utilise إلا كان عندي نفس le sujet كنستعملو pour afin de plus l'infinitif. des sujets différents pour que afin que plus le subjonctif. pour exprimer un but indésirable غادي نستعمل de peur que la négation, de crainte que la négation plus un verbe conjugué au subjonctif. بهكا كنكون وصلت لنهاية هاد الفيديو. كنتمنى تنفعكم هاد المراجعة الشاملة. دونك اللي بيان سور اللي راجع لي فيديو معايا في لاشين غادي يجيوه دابا غتجي هاد المراجعة كومبليتومون فاسيل. كنتمنى لكم ان شاء الله النجاح وبالتوفيق ان شاء الله. في امان الله.